Jotta tyyl, majoihitta, viitta kunstna. Kolal käia. Litsas käia. Ja makjal käia. Liis ja poisisupp ja liikadelisupp. Elu ja viin. Ja kui meie teeme pahandust, siis võivad nulka meid. Vaatab filmi. Ümpleda pluusi vahepeal ka. Ja juures tüütada, mida mehitada. Ümplema, raamatud tegema, sööki tegema. Üks puukas vaatada ja toimi. Ja juulviljasid ja mõgi puud ja puust asja esitada. Puust linnu maja. Ja katust esitama ja kunstlat. Head isada päeva. Korstna. Telekat. Ja kui ta hommikul vara hommikul tööle läheb, siis ta kakab. Seinel kalal. On ehitada. Iga kalal ja metsas käia ja onni teha. Tatar ja Erne Klaus. Mullivet. Ta on rikkas. Ta on nii palju raha. Ei. Ei tee või? Üldse ei tee või? Tööd. Veeretu. Kursnad tegema. On tegema. Rumalaid sõnu. Lisale päeva. Lisa on hommikust õhtuni tööl ja mängudeks aega on vähe tal.
ei ole meil tuli.